Hello, my people. How una dey? How the weekend now? I hope the weekend go well. I'm with my chairman here, Adams Link. Yes, so the weekend was very, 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 very fine, and thank God for that. Everything sweet. Adams Link, e get wetin I be even dey reason this weekend. I know you be don talk about am before. Yes, yes, yes. But I still wan put my own suggestion for the matter. For the matter. Na about this lady, Ayra Starr, for with Sunny Ade. With Sunny Ade and the Burna Boy mother. Yeah. When I first see that video, I be like, dey look am as in she do am intentionally or not. But to me, nobody go tell me say she no go know King Sunny Ade. And nobody go tell me say she no go know Burna Boy mother. So for her to even waka pass the woman without even, no even send the woman, then e go meet King Sunny Ade, dey shake your father mate. Anyhow, I believe in, based on my own thinking o. How your own culture be? Your culture. Na here I wan talk now. Your culture, like, if you see an elderly person, my culture, how you suppose to behave? I no even know say Ayra Starr na Yoruba. Na that very time I know say na Yoruba lady. My culture normally, if I have the opportunity to meet King Sunny Ade, no, or apart, no, no, because let me, my culture, if I meet elderly person, normally, if I wan follow my culture, I ought to lie down flat to greet the person. Apart from even lie down, eh? For her, she's ought to kneel down. See, okay, that's your culture. That's my culture. Even without any culture, yeah, eh? Forget our culture. E has to dey town. You see elderly person that is not from your town, your office, if you go office, you see elderly person. Yeah. Are you supposed to say, "Oh, good day, sir"? Not at all. You say, "Good day, sir." You do like this. Put your hands to yourself. You, as in you. Now the elderly person will come bring hand out. His hand or her hand. And when you dey say that "good day, sir," you go show as if you are going down. You come, wait, you come with your mini skirt. Skirt. See, Burna Boy mama here. Yeah. You wear, your head no dey ground at all. That's why they say pikin make head no dey ground for house. Because see Burna Boy mother here. See another girl here. You hug the girl. You totally forget yourself. Yourself. You waka go back, waka pass Burna Boy mother. You go meet your papa mate. Sunny Ade be one, even if you shake the body, be one even first stand up sef. Eh? But you say, "Ah, this girl na shake, shake, shake," he come shake o. Which kind of, like, even though no be King Sunny Ade, make we no dey put am say na King Sunny Ade. Elder na elder. Elder na elder. You have to respect. You get money, you still dey say dem sit down. You should know that people wey sit down for that table, they are dignitaries. No be just ordinary person. No be ordinary village, yeah. Ordinary, "Oh, good day, sirs. How you guys doing now?" Then na the king, na the Sunny Ade go come say, "Ah, how you doing?" Then before you even make the attempt. Make the attempt. Yeah, but me, I believe sometimes all these things wey dem dey see for foreign country don dey turn their brain, because on a very good day, even apart from King Sunny Ade or Burna Boy mother, and that Burna Boy mother too surprise me based on, let's say she no remember King Sunny Ade based on the old age or something. Burna Boy wey be say she dey always follow her. She no even remember say na Burna Boy mother, but make we forget say na Burna Boy mother. Let's forget say na King Sunny Ade. As long as you don see person wey you know for there, sit down, you don greet that first woman. You are culture. Even without culture sef, it's ideal you greet every other person around. How can you greet? You move around, then person come draw your attention, say, "Ah, na Burna Boy mother be that o." Before you come dey come back. Come back, come see the, no now. No, pikin wey no get respect. She no get respect. If you no get, you no get respect. That's just the language. She lack home training. That's just it. But she's successful though. You know, nowadays, they talk say, "Oh, e don't mean anything. Get money." Na money be respect for this For this country, for this world as a whole. Yeah. Now, once you get money, fuck respect. You do anything wey you want to do. You can do whatever you want to do. You can misbehave how you want to misbehave. Crazy. So she need to work on herself. She really need to work on herself when she gain that respect. But she don apologize to. She apologize, but I like the way wey Nigeria turn am for her. She apologize, come call Sunny Ade uncle. They say, "Why I call Sunny Ade uncle?" Na the part of the lack of respect wey we dey talk about. Oh, okay, that one I know, that I disagree on. Wetin come dey for uncle if you call person uncle? No, e suppose to call that man like in form of father. Na that dey be to am. No be uncle. Hey, na father e be to the guy. Nigeria still get their own wahala. My father, even me, I will never call Sunny Ade uncle. Abeg, Sunny Ade na uncle. Forget about that matter. Wetin go happen dey for, e get wetin I see again. You know, sometimes, if your name don dey die, wey you see say nobody dey follow you again, you find way to make yourself out again. Na wetin I see for this guy matter be this guy wey I wan talk about, Sam Larry. See, Sam Larry, eh? Sam Larry, before this whole Mohbad matter, yeah, Naira Marley and everything, if you go Sam Larry page, you no go see am say e dey do charity before. That, the thing baffle me too now. Mohbad, Naira Marley, we never see Naira Marley go motherless baby home or go donate rice or go do. The only thing Naira Marley sabi do na smoke igbo and no wear belt and to dey waka for street. But now, you see, one thing must change a man, though. One thing must change a man. You, me, I don't believe say. But this kind of change, na for me, I regard this as fake. It's fake, yeah. Me no dey blame Naira Marley and Sam Larry for Mohbad's death. I no dey say na dem kill am o, but I know wetin dem do Mohbad. I no dey blame them. But, however, they contributed. They contributed, yeah. They contributed. And again, wetin dem dey do so go help them for law, for court. Yes, so their lawyer go, if you don't know, make you know now, wetin dem dey do so, this charity work go help them for court. How this charity If it's determined in court, okay, say indeed Naira Marley and Sam Larry bully Mohbad. Yeah. But they are not liable. They fit call am manslaughter. Manslaughter, you no intentional, no be your own, no be, but wetin and wetin, wetin and wetin you do person, na go lead to that person come go kpai. No be say na you kpai am o, but wetin and wetin you do to that person, na go lead to person come go kpai. You know, they fit call am manslaughter, but yet again, if a lawyer fit bring that motion come outside, say, ever since my client, if they talk say my client na nuisance of society, e dey carry malians for head, you understand? E dey bring all those dirty, dirty things. What of the charitable work my client dey do? But I think they will, that question, you are right. But I think they will do that with dates. Because this thing, if you never do am before. Abeg, na e don change now. E change. E no mean After the guy die. Yes, e change. Everybody can change. Bro. You cannot hit a man who have changed now. Come on, man. He has changed. No be kpai am. Change na change. You no be kpai am. You wan hold am because say you feel say the guy na nuisance for society. Yeah. But now, no be nuisance again now. He has changed. They are doing charitable work. They are donating to the public. They are preaching good. If you go check Naira Marley things now for media, you no go see say post about woman go again. Again. Don change So far, so good. Because you know say people don turn back for him. Many people don turn back against am. They do this thing systematically. Na their lawyer na advise them to do am. Because what scenario, they wan hold them say they bully Mohbad. The judge go say, okay, that one na one case. Okay, I will sentence you instead of a jail term, I will sentence you to 1 month probation because of your good behavior so far. I will send, because people, they send people to jail now for 10 years because of good behavior. You come out for 2 years. Yeah. Good behavior go make you come out. Good behavior. They know what they do. Oh. They no send anybody, papa. Make they think say, oh, they do am for charity, all those things. They know what they do. Now also to also clean their image. Clean their image and they'll change people thinking towards them. Exactly. So, what about this man of God, Pastor Feyi? I don't know, maybe you know about am that time. Why not? Na me sef, I even discuss the matter. That election time wey say Tinubu go win the election. And after the day wey they don to swear am, yes, something say Tinubu go, he go go prison or something like that. You hear wetin happen to the man recently? The man, God was revealing his own destiny to the man. But the man turn out, he turn out to Tinubu. God be dey reveal the destiny, wetin go happen to the man to am. If in fact God talk to the man, oh, I wasn't there. Yeah. But I believe God was telling him, you will go to jail, my son. You will go to jail. During this, he come no understand it. There are some dreams you no fit understand o. Yeah. You cannot interpret it. He come turn and say na he no understand, and I come feel say na Tinubu, Na Tinubu prophecy. Prophecy. Because he talk say, I remember he talk say last election, he talk say last election, say make we no worry. Say Tinubu go rig this election. They go declare am the winner. But at the point of swearing in, the military, police go come arrest and put am for jail. On that day of swearing in, me, I bin come dey wait o, say, uh-uh. When you hear say they don arrest Make they arrest this man. 1 minute pass. Arrest this man. 1 hour pass. Arrest this man. This guy, they swear him o, as president. Okay, maybe na when he wan enter motor, that they go arrest am. Arrest this man. This man, how many months now for office? Almost a year now. And who they come finally arrest? The man. Pastor Feyi. But something is fishy somehow based on the man matter. Actually, they be say he rape in church member, two of his church members. But me, based on, I don't know much about law, but I believe those people at the judgment for rapists, I think say maybe few years, why they will come give the man life imprisonment? It depends on the kind of thing o. It But depends. It's rape now. No, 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 no. It depends. You cannot say kill na kill. I fit kill you unknowingly, eh? Or person fit kpai you, like person use motor jam you. Person may use motor jam person, kpai person. Person may use gun find person, kpai am. Yeah. No, the same. Yes, now, because motor na mistake. Why go on intentionally? And e get as you go even intentionally kpai person sef, but no be aggrieved way. Yeah. Intentionally kpai person, and you, make you carry go enter school go kpai person. You know, say if you say carry, they go get am, they go judge am. Judge am. You carry lesser sentence than this, than the other one. So you believe say all these politics no dey involved with this pastor sentence? I don't know, but I believe say Tinubu no send that man. Tinubu na president he be already. That man, no be Tinubu wahala. Tinubu no even know who be Pastor Seyi. How many people prophesy? Let's be honest. How many people prophesy? Tinubu cannot. For a president to sit down, come dey reason that man matter, that president no get sense. Because me, I see say the judgment dey bias somehow. I don't know. The life imprisonment is much, is much. You can say bias because you are not the victim. Yeah. You are not the victim. The victim now might be praising God, thank God, see wetin this man do. Like, all I can say is that we get some other pastors again, make dem don accuse. You know, there's just certain pastor go hang before for this country. Yeah, you know, yeah, yes, He still dey, the number hang, he still dey battle. Eh? It depends. It depends. Me, I no dey there when he do am o. I no dey there when he do am. But if he do am o, to that one I left. Politics o, maybe na person make he be Tinubu supporter. Na I just dey say I wan deal with this man. Deal, because to me, for rapists, I never hear say they give them life imprisonment before. I never hear am before. I hear that they go 10 years, 15 years. Now you know life imprisonment. Life imprisonment they go. Yeah, seriously. Life imprisonment they go. Because say this one a high profile person. Eh? Yeah. Wetin he do? Eh? That's why they do am like that. Well, sure. I believe this one will teach other people a lesson. Especially some of them, because I believe no be only him be the pastor wey dey do am. Other pastor too dey do this thing. And other people wey no be pastor too dey do all this rape of a thing. So I believe they will learn from your own mistake. So thank you for watching. Really appreciate you guys. One love.